ništa dok nisu vam u tope vratili. Neko me su utekli, malo prije sam vidjela otavno su negdje trčali. Vamo. Vamo su odnekle do trčali. Ja sam malo prije vidjela ni svoje četvero. Ja sam mislila da su konji. Joj, sad ću objaviti ovaj video. Ja sam mislila da su onaj konji.